Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar gyfer y cwrs Mathemateg uwchgyfrannol. Mae'r fideo yma yn berthnasol ar gyfer gwaith ar Rheol Sine, Cosine ac Arwynebedd Triongl yn yr uned Mathemateg pur A. Felly, dyma ni y Rheol Sine a Cosine. Byddwch chi wedi dod ar draws hwn yn ystod eich cwrs tygau i chi yn y cwrs Mathemateg a Mathemateg rhifedd haen uwch. Yn ystod y cwrs tygau, oedd ddim rhaid i chi ddysgu y fformulau ar gyfer Rheol Sine a Rheol Cosine. Yn anffodus, yn y cwrs lefel A, dyw'r fformulau ddim yn cael ei roi i chi, felly bydd angen i chi ddysgu y ddau fformula. Felly, os ni'n ystyried y triongl yma fan hyn, lle mae gyda ni onglau a ochrau cyfatebol, so dylech chi sylwi bod ongl A yn gyferbyn â ochr A, ongl B gyferbyn ag ochr B, ac ongl C gyferbyn ag ochr C. Y Rheol Sine felly yw, os chi am ddarganfod gwerth un o'r ochrau, byddwch chi'n ysgrifennu Rheol Sine gyda'r ochrau fel y rhifioduron a'r sin yr onglau fel yr enwoduron. So felly, yn gyntaf, mae gyda ni A dros sin A yn haflu B dros sin B, neu ni'n gallu troi hwn o gwmpas a edrych ar yr fformula ben i weired, a byddwn ni'n defnyddio fe yn y ffurf sin A dros A yn haflu sin B dros B os o'n i am fynd ati i cyfrifo gwerth un o'r onglau yn y triongl. Yr Rheol Cosine wedyn ni, gan defnyddio'r un llythrennau ar gyfer ochrau ac onglau. Y Rheol Cosine bydde A wedi sgwario yn haflu B wedi sgwario, adio C wedi sgwario, tynnu 2 BC cos A. A un beth sy'n nodweddiadol yn yr Rheol Cosine yw bod rhaid i yr ochr A fod gyferbyn ar ongl A. So, yr ochr A sydd ar ddechrau'r fformula gyferbyn ar ongl A sydd ar ddiwedd y fformula ynglwm gyda'r cos. Nawr, mae'r cynllawiau canlynol yn eich helpu ar wneud penderfyniadau wrth ddatrys problem. Felly, ni eisiau trial wneud yn siŵr bod ni'n defnyddio'r fformula cywir ar gyfer y sefyllfa cywir. Nawr, yr un hawsach i ddefnyddio yn draddodiadol yw'r Rheol Sine, a byddwn ni wastad efallai yn gyntaf yn mynd i ddefnyddio'r Rheol Sine. Nawr, pwynt cyntaf sydd fan hyn yw gallu defnyddio'r Rheol Sine os ni'n gwybod ochr ac ongl sy'n wynebu ei gilydd. Felly, os mae dyn ni par, ongl ac ochr sy'n gyferbyn ei gilydd, fel arfer byddai'r Rheol Sine yn llwyddiannus yn cael ei ddefnyddio yn y sefyllfa yma. Dylech chi wastad mae pwynt 2 yn dweud fan hyn, edrych yn gyntaf i ddefnyddio'r Rheol Sine. Os dyw hyn ddim yn bosibl, wedyn mynd ati i defnyddio'r Rheol Cosine. Felly, triwch dechrau'r cwestiwn trwy edrych i weld, fi moyn defnyddio'r Rheol Sine fan hyn, sut allai wneud hwnna? Os dyw ddim yn bosibl, wedyn y Rheol Cosine. Pwynt 3 yn bwysig iawn, ni fydd y peth yr ydych chi am gyfrifo bob amser yn bosibl ei gyfrifo yn syth. Felly, mewn sefyllfaoedd fel hyn, mi eisiau ni edrych ar weld beth o fewn y triongl i ni yn gallu cyfrifo. A felly defnyddio sine a cosine i gweithio hwnna mas, a wedyn wrth gwybod hwnna, byddwn ni falle'n gallu mynd ymlaen i trio cyfrifo'r ochr neu ongl mae'r cwestiwn yn gofyn amdano. Un pwynt sy'n helpu gyda hwn yw i gofio bod onglau trionglau yn adio i 180 gradd. Felly mae hwnna wir yn ein helpu ni, achos os ni yn gwybod 2 ongl, ni'n gallu yn rwyddian wedyn cyfrifo'r trydydd ongl. Pwynt 5, pan yn defnyddio'r Rheol Sine, ni'n mynd i trial defnyddio labelu A mawr ar gyfer onglau ac A bach ar gyfer ochrau. Os dim rhaid, wrth gwrs, os chi'n gyfarwydd iawn gyda'r fformula o'r gwaith tygau, wedyn bydd ddim rhaid i chi wneud hwn. Pan yn defnyddio'r Rheol Cosine, un ongl fydd yn eich fformula, a bydd ni wastad yn gael hwn i fod yn A. Os ydyn eisiau wedi labelu triongl gyda A, B, C, A bach ar gyfer ochrau ac A, B, C mawr ar gyfer yr onglau, y werth croesi nhw allan a defnyddio llythrennau fel maen nhw'n siwtio chi. So, dim rhaid i chi dilyn yr un fformat yn eithaf ar y dechrau, mae'n hollol lan i chi. Ond y peth pwysig yw gyda cosine yn enwedig yw bod yr ochr A bach na gyferbyn ar ongl A mawr na yn y fformula. Fformula arall i ni'n mynd i fod yn ddefnyddio i ddatrys problemau yn lefel A
yw y fformula ar gyfer arwynebedd triongl. Felly eto, o'ch gwaith yn cyfnod llywodol 3, byddwch chi'n gyfarwydd gyda'r fformula arwynebedd triongl o 7 os 6 rannu gyda 2. Ond y fformula arall hefyd ar gyfer cyfrifo arwynebedd triongl yw bod A yn hafel i hanner a B sin C. Gyda eto y triongl wedi labelu yn yr un ffordd a welwn ni ar y sleid agoriadol. Be sy'n bwysig fan hyn yw bod y ddau ochr A a B yn cyffwrdd neu'n cysylltu i greu'r ongl C. A gen i weld hwn mewn sawl enghraifft nawr. Wrth i ni fynd ati i ddefnyddio'r fformulau yma i ddatrys problemau ac i gyfrifo onglau ochrau ac arwynebeddau gwahanol. Iawn, awn ni syth mewn i edrych ar cwestiynau cyn bapur, a awn ni adeiladu lan o rhai weddol rhwydd ar y dechrau i rai sydd yn tamed fwy anodd wedyn ni. Felly dyma cwestiwn cyn bapur o haf 2019. Mae hwn yn rhoi diagram i ni, so llun o triongl gyda ni fan hyn, gyda ochrau A C yn hafel i 5 cm, A B yn hafel i X cm, B C yn hafel i Y, a mae'n dweud wrthyn ni bod yr ongl B A C sydd eto wedi labelu ar y triongl yn 120 gradd, a mae arwynebedd y triongl A B C yn 14. A'r cwestiwn yw i darganfod gwerth X a gwerth Y, rhoi'n atebion i 2 le degol fan hyn. Felly, yn syth fan hyn, gan bod yn rhoi arwynebedd triongl i fi'n mynd i ddechrau trwy ceisio defnyddio hwnna mwyn cyfrifo rhywbeth. Felly, fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae gyda fi ongl o 20. Nawr, mae'r ongl o 20 wedi ei greu gan yr ochrau X a 5 yn fan hyn. Felly, os o'n i'n mynd ati i ddefnyddio fformula arwynebedd triongl, felly mae fe'n hanner a B sin C. A B fi bydde yr X a'r 5 a C fi wedyn ni bydde hwnna. So felly, na'r pwynt pwysig amdano arwynebedd triongl yw mae'r ochrau A a B yn creu yr ongl C yna. Felly fan hyn, byddwn ni wedi dechrau ffwrdd, dwi wedi gweud bod 14 yn hafel i hanner, A yw X, B wedyn yw 5, felly na rhoi 5 yn crw bach fan hyn, dynodi bod e'n cael ei chiosi, a wedyn mae 'da fi sin yr ongl 120. Felly dyna le fi'n mynd i ddechrau gyda hwn, i ddefnyddio hwn. A fel chi'n gallu gweld fan hyn nawr, dim ond un anes bysyn sydd gyda fi, sef y gwerth X, a byddai'n gallu ail trefnu'r fformula yma i cyfrifo gwerth X. Felly, os fi'n dechrau off trwy chiosi popeth gyda 2, mae hwnna'n mynd i newid 28 ar yr ochr chwith yn hafal wedyn i X, chiosi gyda'r 5, chiosi gyda, os ni'n rhoi sin 120 trwy'r cyfrifiannell, mae fe'n dod mas fel swrd, fel ail isodd 3 dros 2. Nawr, ar hyn o bryd, fi'n mynd i adael e fel ail isodd 3 dros 2. Os yw'n ail trefnu hwn wedyn, bydd fi chiosi a 28 gyda 2, a fi'n rannu gyda 5 ail isodd 3. So gen i 28, chiosi a 2, rannu gyda 5, chiosi ail isodd 3 yn hafal i X. Nawr, y cwestiwn yn gofyn, oedd e ddim eisiau'r atebion fel swrd, yn gofyn am atebion i 2 chydegol. Mae hwn yn dod allan ar y cyfrifiannell fel 6.47 cm i 2 chydegol. A dyna ni wedi gweithio mas beth yw gwerth X. Nawr, mae digon o wybodaeth i fi wedyn ni, gan bod dy fi nawr 2 ochr, mae dy fi 6.47 a'r 5 cm, mae dy fi ongl hefyd. Mae digon o wybodaeth gyda fi, felly mae gyda fi yn y Rheol Cosine, mae gyda fi nawr B, C a'r ongl A fi nawr yn gallu defnyddio'r fformula mwyn gweithio mas ar ochr A, sef ein gwerth Y ni fan hyn. Okay, so os fi'n gweud bod A wedi sgwario yn hafel i B wedi sgwario, aldio C wedi sgwario, tynnu 2 B C cos A, felly hwnna yw cosine.
A fi'n sefyllfa yma yw'r ochr sydd gyferbyn ar ongl A. Felly, o'r triongl wreiddiol, so hwn oedd y triongl wreiddiol, oedd gyda ni jyst i cadarnhau popeth fan hyn. So mae gyda ni 120 fan hyn, mae gyda fi law fan hyn, oedd 5 cm wedi cael ei roi fan hyn, a ni wedi cyfrifo 6.47 cm fel yr ochr yma. Felly'n syml iawn wedyn, fi'n gallu amnewid mewn i fan hyn. Hwna bydd A, hwna bydd ochr A ac ongl A, a wedyn B a C bydd rhain doi mewn y fformula gyda'i gilydd. Felly fi jyst yn amnewid nhw mewn. Fi'n mynd i cael wedi sgwario yn hafel i 6.47 sgwar, adio 5 sgwar, tynnu 2, lluos i 5, lluos i 6.47, lluos i cos o 120. Rydym mas o lle tyn bach hwnna. Ond jyst dim mynd rhyw anas bysyn ar yr ochr dde yr hyfaliad fan hyn, felly fi'n gallu rhoi hwnna i gyd mewn i'r cyfrifennell. Fi yn cael wedi sgwario yn hafal i 99.2109. A wedyn wrth ail ysraddio hwn, fi'n cael ateb wedyn o 9.96 cm. Eto, oedd e'n gofyn, talgwyn i hwnna i 2 lle-degol, gan dyna beth oedd y cwestiwn yn gofyn amdano. A dyna fe. Iawn te, symud ni mlaen i haf 2018. Nawr, does dim diagram gyda ni fan hyn. A unrhyw cwestiwn le dyn nhw ddim yn rhoi llun i chi o'r triongl, byddwn ni wastad yn awgrymu bod chi yn tynnu llun o'r triongl cyn wneud unrhyw beth arall. Felly mae hwn yn disgrifio beth mae'r triongl yn edrych fel. So mae triongl ABC. So newn ni dynnu llun ein triongl ni yn gyntaf fel hyn. Ar berfyn A, B, C. Wedyn, mae'n gweud bod AC yn haflu 16 cm. Mae AB yn 25. A mae ongl ABC yn 32. Nawr, ABC, yr ongl dan sylw, ongl B. So ni'n symud o A i B i C. So, os ni'n symud, byddai'n edrych fel hyn. So, A, B, C, fel na. Felly, mae'r ongl yn mynd i fod mewn fan hyn. So, 32 gradd sydd gyda fi mewn fan'na. A mae'r cwestiwn yn gofyn am 2 werth posibl ar gyfer arwynebedd triongl ABC. Nawr, yn gyntaf, mwyn bod ni yn gallu gweithio mas arwynebedd y triongl, mae angen bod gyda ni 2 ochr yn creu ongl. Nawr, unig ongl fi'n gwybod ar hyn o bryd yw'r 32 yma. Jyst dim unrhyw ochrau arall gyda fi. Iawn. Nawr, yr ongl fi eisiau fan hyn fydd yr ongl am hyn. Fi'n alw fe'n theta. Hwna'r un fi moyn. Oherwydd, mae gyda fi yr ochr yma o 25 a'r ochr yma o 16 yn creu yr ongl o theta. A nhw yw'r ochrau a'r ongl fi'n gallu rhoi mewn i'r fformula ar gyfer arwynebedd triongl. Ond, sa'n gwybod theta. Nawr, mae gyda fi ochr ac ongl sydd yn gyfateb fan hyn. Felly mae gyda fi'r 16 cm yma gyferbyn ar 32 gradd. Na mae hwnna yn dweud wrthai byddai'r Rheol Sine felly'n gallu cael ei ddefnyddio fan hyn. Yr unig peth arall sydd gyda fi yw'r ochr o 25. A gyferbyn â hwnna, mae gyda fi ongl arall law fan hyn. Neu alw fe yn alpha am nawr. Felly, mae alpha gyferbyn ar 25, mae 16 gyferbyn ar 32. Fi'n gallu gweithio mas beth yw alpha gan ddefnyddio'r Rheol Sine. Unwaith wedyn byddai'n cael alpha, yr ochr fi moyn, yr ongl fi eisiau fan hyn yw'r theta, achos y theta sy'n mynd i galluogi fi gweithio mas yr arwynebedd. Unwaith mae alpha gyda fi, gan bod fi'n gwybod bod onglau mewn triongl yn adio i 180,
byddai wedyn yn gallu gweithio mas ongl theta. Felly mae'n enghraifft da o ni ddim yn gallu mynd yn syth at be mae'r cwestiwn yn gofyn, ond fi yn gallu gweithio mas darnau arall o'r triongl, a wedyn bydde hwn yn galluogi fi neu'n arwain fi te at gallu gweithio mas beth yw yr ongl ar y top, a wedyn ar ôl hwnna yr arwynebedd y triongl. Felly, nawn ni defnyddio Rheol Sine, so ni moyn gweithio mas ongl alpha fan hyn, felly fi'n mynd i weid bod sin a rannu gyda a yn hafod i sin b rannu gyda b. Nawr alpha sy'n gyda fi fan hyn, a gyferbyn a alpha mae'r ochr o 25. Mae hwnna'n mynd i fod yn hafal i, so mae par gyda fi, a par yw 32 gradd a 16 cm. So sin 32 rannu gyda 16. Fel yna. Bach o ail trefnu, a ni'n mynd i gael sin alpha yn hafal i 25 lluosi sin 32 wedi rannu gyda 16. Na mae hwnna'n mynd i roi sin alpha yn hafal i 0.8279988 504. Felly gael alpha, fi'n gwneud sin i'r minus 1 o hyn, felly gwerth alpha yn dod allan fel 55.89, ond gyda onglau fel arfer, mae fe'n mynd i fod yn iawn i talgwini hwn i'r rhif cyfan agosaf, so mae fi 56 gradd ar gyfer hwn. Nawr, os fi'n cyfeirio chi nôl at geiriad y cwestiwn, y cwestiwn yn gofyn am gwerthoedd ar gyfer arwynebedd y triongl. Gwerthoedd, hynny yw yn awgrymu bod yna mwy nag un gwerth gyda ni fan hyn. Nawr, y reswm dros hyn yw, fi wedi gwneud sin minus 1 o 0.8279988.504 a fi wedi cael ateb o 56 gradd. Ond, os chi'n ystyried y gwaith byddwch chi falle wedi gwneud yn barod ar datrys hafaliadau trigonometreg, dylech chi wybod bod yna fwy nag un gwerth ar gyfer y datrysiad yma. Nawr, os i fi'n edrych ar graff sin, mae graff sin yn edrych fel hyn. Os i fi'n tynnu llinell ar gyfer 0.8, yn ei alw 0.83 am nawr, fi yn cael 2 ateb. Nawr, fi'n gwybod yr ateb cyntaf oedd 56. Nawr, mae'r ail ateb, mae hwn wrth gwrs yn 180 fan hyn, a mae gen i 360 ar y pen. Nawr, os mae gwaith yma'n anghyfarwydd i chi, byddwn ni yn awgrymu falle mynd nôl a gwylio fideo neu edrych ar eich nodiadau ar datrys hafaliadau trigonometreg. Ond fan hyn, beth bydd angen i ni wneud? Mae'r bellter yma fan hyn yn 56 gradd, sy'n mynd i gyfateb i'r bellter hyn hefyd. Felly gael y gwerth arall ar gyfer alpha, gallwn ni ddweud, neu bod alpha mynd i fod yn 180 tynnu 56, sy'n mynd i fod yn 124 gradd. Felly mae 2 ateb posibl gyda fi ar gyfer alpha. Nawr, os chi'n cofio nôl, pwrpas cyfrifo alpha oedd mwyn ceisio gweithio mas gwerth theta. Nawr, mae hwn yn golygu bod ni 2 gwerth posibl ar gyfer theta. So mae theta naill ai mynd i fod yn 180 tynnu'r 32 sydd gyda ni'n barod, tynnu wedyn y 56 gradd nes i cyfrifo'n gyntaf, a hwnna'n rhoi 92 gradd i fi. Neu, gall theta fod yn 180 tynnu'r 32, ond yn lle 56, gallwn ni roi 124 i mewn, a gall theta fod yn 24 gradd.
Felly mae dewis gyda fi. Nawr hwn yw un o'r ffyrdd mae'r cwestiynau sine, cosine ac arwynebedd triongl yn wahanol i'r rhai o'ch chi'n gwneud yn tygau, yw bod gyda chi'r opsiynau yma. A os chi'n ansicr pryd mae hwn yn digwydd, mae wir eisiau ddarllen geiriau ar y cwestiwn yn ofalus, achos oedd y cwestiwn yn gweud gwerthoedd, so os mae hwnna'n digwydd, mae fe'n rhoi cliw enfawr i chi bod angen gwneud hyn. Felly mae arwynebedd chi mynd i fod yn. So mae dynnu'r ochrau o 25 yn 16 yn creu yr ongl theta. So ni'n mynd i wneud hanner lluosi 25 lluosi 16 lluosi sin o 92 yw un opsiwn. Bydde hwnna yn rhoi ateb o 199.88 centimetr sgwar. Ond wrth gwrs, neu gall yr arwynebedd cael ei gyfrifo gan defnyddio'r ongl o 24 yn lle'r 92. Felly byddwn ni'n cael yr un fformula, ond jyst gyda'r ongl yn wahanol. Felly hanner lluosi 25 lluosi 16 lluosi sin 24. A bydde hwnna ar y cyfrifiannell yn rhoi 81.35 centimetr sgwar i chi. Felly dyna ni wedi cyfrifo 2 arwynebedd gwahanol posibl ar gyfer ein triongl ni. Nesa, ewn ni nôl at y papur enghreifftiol. A eto, debyg iawn i'r cwestiwn ni newydd wneud, does dim diagram gyda ni o'r triongl fan hyn, dim ond disgrifiad ohono fe. So eto mae gyda ni triongl ABC, fel bod BC yn 12, cos ongl ABC yn 2 dros 3. Mae hyd AC 2 cm yn fwy na hyd AB. Cwestiwn A yw i darganfod AB a hyd AC, a wedyn yn ail wedyn ni darganfod union werth sin BAC. Felly, os ni'n dechrau ffwrdd trwy tynnu llun y triongl, a byddwn ni'n awgrymu'n gryf bod chi bob amser yn gwneud hyn, mae angen y triongl arnoch chi, rhag ofn bod chi'n cymysgu fyny'r ochrau, neu yn amnewid yr ochr anghywir mewn i'r llythyren anghywir yn y fformulau. Felly labelu ABC, BC yw 12, 12 cm dyfu lawr fan hyn. Cos ABC yw 2 dros 3, felly nhw'n ni defnyddio hwnna i gyfrifo. Mae hyd AC 2 cm yn fwy na hyd AB. Felly os chi'n cael datganiad fel hyn, byddwn ni yn labelu AB fel X, sy'n golygu wedyn bod AC 2 cm yn fwy, ni'n mynd i alw fe'n X adio 2. Yr ongl sydd gyda ni yw ABC, neu alw ongl B felly yn theta, gan o B yw'r llythyren yn y canol fyna. Felly, mae'r cwestiwn yn gofyn i fi gweithio mas AB a AC, sef gweithio mas gwerth X i byn ni moyn. Fan hyn, wrth mae'n gwerth X gyda ni, byn ni wedyn gallu gweithio mas y ddau yn nhw. Yr unig reol fan hyn, does dim gyda fi ongl ac ochr sy'n gyfateb i'w gilydd, felly fi ddim yn mynd i gallu defnyddio'r reol sine fan hyn. Felly ni'n mynd i defnyddio'r reol cosine. Felly, reol cosine wrth gwrs yw A wedi sgwario, A wedi B wedi sgwario, adio C wedi sgwario, tynnu 2 BC cos A. Nawr fan hyn, bydde rhaid i fi, so'r ongl fi'n mynd i ddefnyddio, fi'n goffa defnyddio hwn, cos A BC yn 2 dros 3, a mae cos A gyda fi fan hyn, felly mae i'r ongl A yma fod yr ongl B. So hwn fan hyn bydde A fi yn y fformula, sy'n golygu mae rhaid i X adio 2 fod yn A bach fi, sy'n golygu wedyn i chi'n galw yr X yn B a'r 12 yn C. Felly os fi'n amnewid nhw mewn, fi'n mynd i gael X adio 2 wedi sgwario yn hafal i X wedi sgwario adio 12 wedi sgwario, tynnu 2 lluosi X lluosi 12
Lluosi, nawr cos by bydde hwn, ond fi'n mynd i gallu newid e i fod yn 2 dros 3, achos bod cos a by c yn 2 dros 3. So cos, neu gael fe'n cos a by c i matcho lan. Ond fi'n gallu am newid yn lle hwn, bydd hwnna'n 2 dros 3. Felly, os fi'n am newid, wel, ehangu cronfachau, neu bach o waith cyfrifo fan hyn a symleiddio, fi'n mynd i gael, so x adio 2 wedi sgwario oedd y term cyntaf. Felly hwnna'n mynd i fod yn x wedi sgwario adio 4x adio 4 yn hafal i x wedi sgwario adio 144 tynnu 2x lluosi 12 a hefyd cos a by c wrth gwrs yw 2 dros 3. Nawr, fi'n gallu neud bach o symleiddio ar y pen fan hyn. So gallwn ni weid fan hyn 12 lluosi 2 lluosi 2 bydd 48 a wedyn rannu fe gyda 3. So os fi'n lluosi 2 gyda 12 yw 24, 24 lluosi 2 yw 48, rannu fe wedyn gyda 3 yw 16. Felly fi'n mynd i gael x wedi sgorio, adio 4x, adio 4 yn hafel i x wedi sgorio, adio 144, tynnu 16x sydd ar ôl gyda fi fan ar y pen. Dylech chi sylwi eto, mae x sgwâr 'da fi ar y ddau ochr o'r hafaliad, felly fi chi'n cael gwared â nhw. Minus 16x, fi'n tynnu fe draw fan hyn i fod gyda'r 4x, felly 4x adio 16x yn hafel i 144 tynnu'r 4, felly 20x yn hafel i 140, felly x fi mynd i fod yn 140 rannu gyda 20 sy'n rhoi ateb y 7 centimetr. Felly, fi wedi cyfrifo mae a by gyda fi. A by wrth gwrs oedd gwerth x sydd yn 7 centimetr. A mae a c gyda fi, a c fi oedd x adio 2, y 2 yn fwy. Felly 7 adio 2 fydd 9 fan hyn. Felly reina yw atebion terfynol fi ar gyfer rhan A. Rhan B, a mae werth atgoffa'n hunain fan hyn o beth oedd y cwestiwn yn edrych fel. So ni'n chwilio am sin a by c yn y sefyllfa yma. Iawn, a ni'n edrych am mynegiad ar gyfer sin by a c yw be ni moyn. Okay? So dyma oedd ein triongl ni. Dyna ni a, by, c. Nawr, fi yn gallu rhoi gwerthoedd i mewn nawr, gwerthoedd newydd, gan bod fi wedi gweithio nhw mas. So oedd hwn yn 9, oedd hwn yn 7. Fi eisiau nawr, fi'n mynd i alw fe yn alpha, gan bod fi wedi defnyddio theta trwy fatha yr ochr yma. Okay, so fi eisiau mynegiad ar gyfer sin by a c. So fi'n mynd i alw fe, so sin by a c. Fi'n mynd i alw fe'n sin alpha ar gyfer y cwestiwn yma. Okay. Nawr, eto fan hyn, does dim ochr ac ongl gyferbyn i fi, ond fi yn gwybod beth yw theta. Fi yn gwybod bod sin theta fan hyn yn hafal i sin, a nawr os o'n i'n gweithio fy mas, byddwch chi'n defnyddio theta, mae'n cos i'r minus 1 o 2 dros 3. Felly fi yn gwybod hwnna. Felly wrth gwybod hwnna, fi'n gwybod fan hyn, mae gyda fi ongl ac ochr sy'n gyferbyn ei gilydd. So'r ongl ac ochr sy'n gyferbyn ei gilydd yw y theta a'r 9, felly fi'n gallu defnyddio hwnna mewn Rheol Sine, a mae hefyd wedyn gyda fi yr alpha i fi moyn gwybod, a mae 'da fi'r 12 fan hyn.
Nawr, y broblem sydd 'da fi fan hyn yw bydd y cyfrifiannell ddim yn rhoi hwn i fi fel swrd. Falle bydd rhai cyfrifiannellau yn, ond yn anffodus, dyw bob cyfrifiannell ddim yn mynd i roi hwn fel swrd i fi. Nawr, mae fe'n gofyn i fi am yr ateb i'r cwestiwn yma fel swrd ar y diwedd. A ni moyn trio neud siŵr bod ni'n rhoi'r ateb fel swrd a nid fel digolyn. Felly, gan bod cos minus 1, so ni'n gwybod fan hyn bod cos o a by c yn haflu 2 dros 3. A mae hwnna wrth gwrs yn dod o'r ffaith bod cos yn haflu gyfagos rhannu gyda hypotenuse. A mae gwerthau trig i gyd yn dod o triongl sgwar. So os i fi'n galw hwn yn a by c, fan hyn de, mewn triongl sgwar, fi'n mynd i gael gyfagos fi fydd 2, hypotenuse fi fydd 3. Nawr, os i fi eisiau mynegiad ar gyfer sin o a by c, neu sin o'r un ongl, fi'n gallu addasu fe fel bod gyda fi, hwnna yw hy, hwnna yw a, fi eisiau o. Nawr, os fi'n defnyddio theorem Pythagoras fan hyn, i weithio mas beth yw gwerth o, fi'n mynd i gael 3 wedi sgwario yn hafal i o, neu elfen o wedi sgwario, adio 2 wedi sgwario. Mae hwn yn mynd i fod yn 3 wedi sgwario, tynnu 2 wedi sgwario, fydd ochr o wedi sgwario fi. Os fi'n ail israddio fe, fi'n mynd i cael yr ochr arall. Nawr, os chi'n neud hwn, 9 tynnu 4 yw 5, so mae o mynd i fod yn ail isradd 5 yn y sefyllfa yma. Lle roed e mewn fan hyn. Mae hwnna'n golygu, os fi moyn defnyddio sin a by c yn hytrach na cos a by c, os cos a by c yn cael rhoi i fi, fi nawr yn gallu. Mae sin a by c mynd i fod yn o dros hy, felly, nes nod i fel lawr fan hyn i chi, so mae'r un tudalen. Mae sin a by c sydd yn y sefyllfa yma yn haflu sin theta fi, mynd i fod yn o dros h, so bydd yn ail isradd 5 dros 3. Fi nawr yn gallu amnewid hwnna mewn i reol sine fi mwyn cyfrifo hwnna, gobeithio cael ateb fel swrd ar y diwedd. So hwnna'n sgil bwysig iawn bod chi'n gallu defnyddio triongl sgwar fel yna mwyn creu mynegiad gwahanol fel swrd ar gyfer sin, cos, falle un o'r tan os chi'n neud cwestiwn mewn uned gwahanol. Felly, be mae hwn mynd i edrych fel? So ni'n mynd i gael sin a dros a yn haflu sin by dros by. Nawr fan hyn, mae dy fi sin alpha dros 12 yn hafal i, na fi'n mynd i alw fe yn sin theta dros yr ochr 9 o fe. Ond wedyn wrth gwrs fi nawr yn gwybod fi'n mynd i gael sin alpha dros 12 yn haflu, na mae hwn mynd i fod fel ail isradd 5 dros 3 dros 12. So sin theta fi yw ail isradd 5 dros 3 yn y nes i weithio hwnna mas. Ymddeiriadau, nid 12 yw e. Dyle hwnna fod yn 9 dy fi. Felly, bach o ail trefnu, fi'n mynd i gael sin alpha yw 12 lluosi ail isradd 5 dros 3 rannu gyda 9. A na gyd ni moyn neud yw ni jyst moyn mynegiad ar gyfer sin alpha. So hwn bydd y sin o b a c, sef be mae cwestiwn yn gofyn, a ni moyn trio simuleiddio hwn. Felly, chi'n ni wedi bod 3 yn mynd i 12 bedair gwaith. A na fe, really, fi ffili really simuleiddio dim byd arall. Felly, fi'n mynd i gael 4 ail isradd 5 dros 9. A hwnna yw ateb terfynol fi fan hyn fel swrd.
A dyna fe. Nesaf, ac yn olaf, newn ni cwestiwn cyn bapur o haf 2023. So, trwy'n rhoi llun i chi o triongl, ond maen heb labelu fe, ond just disgrifio wedyn ni o dan o beth yw'r gwerthoedd gwahanol yn y triongl hyn. So, mae fe'n gweud, mae AB yn 3, felly newn ni labelu AB yn 3, sim uned yn ni, so ni'n sgael fel 3, mae BC yn 2 ailysodd 5, a mae AC wedyn yn 4 adio ailysodd 3. Felly mae hwn yn ffordd mae'r arholiad falle yn gallu cael cwestiwn syrdiau i mewn heb gofyn cwestiwn syrdiau ar ben ei hunan. So mae dyn ni gymysgifan o Rheol, Sine, Cosine, felly arwynebedd triongl, ond syrdiau hefyd. So mae rhaid bod chi yn dda iawn yn delio gyda syrdiau yn y cwestiynau yma. Eto, os mae'n rhywbeth chi yn anghyfarwydd gyda, neu mi eisiau bach o refresh yn chi, mae yna fideo ar carlam.cymru sydd yn dangos i chi sut i ateb cwestiynau syrdiau yn yr arholiad Mathemateg pura hefyd. So, mae hwn yn dweud wrthyn ni y gwybodaeth yma, a mae'n gofyn i ni gweithio mas cos a b c. Felly hwnna bydde ongl b, wrth gwrs, hwnna yw'r llythyr yn y canol, felly fi'n mynd i alw hwnna'n theta yn la man hyn. Felly hwnna yw be fi moyn. Nawr, fan hyn, mewn unrhyw sefyllfa, le chi'n gwybod tair ochr, fel ni'n ei fan hyn, ddim yn gwybod yr ongl, a mae'r cwestiwn yn gofyn i chi gweithio mas o'r ongl, yn anffodus ni methu defnyddio Rheol Sine gan bod dim par o ongl ag ochr gyda ni, felly mae rhaid ni defnyddio Rheol Cosine eto fan hyn. Rydyn ni ddechrau fe fan hyn, a wedyn ni tudalen arall i wneud y gwaith cyfrifo. Felly A wedi sgwario, yn H wedi B wedi sgwario, adio C wedi sgwario, tynnu 2 B C cos A. Nawr A fan hyn, so hwn bydd ongl A, wrth gwrs, sy'n golygu bod rhaid i 4 adio ailysodd 3 fo'n ochr A. Mae rhaid nhw fod gyferbyn ei gilydd, a mynd i fi ochr B fan hyn, ac ochr C fan hyn. Felly wedi sy'n am newid nhw mewn. Fi wedi cael 4 adio ailysodd 3 wedi sgwario, yn hafal i 3 wedi sgwario, adio 2 ailysodd 5 wedi sgwario, tynnu 2, lluosi 3, lluosi 2, ailysodd 5, lluosi cos theta, neu cos ABC. So'r unig hanes bysyn sydd 'da fi yw y cos theta yma. So fi eisiau ehangu cronfachau, symleiddio ac ailtrefnu i gael mynegedd am y cos theta yn hafal i bopeth arall. Felly, 4 adio ailysodd 3 wedi sgwario oedd yr un gyntaf. Felly, os fi'n ehangu hwn mas, mae'n mynd i edrych rhywbeth fel hyn, mae'n mynd i fod yn 4 adio ailysodd 3, lluosi 4 ailysodd 3. Felly, mi eisiau defnyddio dull camo neu dull ffoil, beth chi'n gyfarwydd gyda fyna. Yn hafal i 3 wedi sgwario yw 9. Nawr, 2 ailysodd 5 wedi sgwario, fydd hwnna yn 2 ailysodd 5, lluosi 2 ailysodd 5. Mae'n mewn i hwnna mewn muned. Tynnu wedyn ni 2 lluosi 3 lluosi 2 ailysodd 5 lluosi cos theta. Felly, os fi'n neud dull camo ar y dechrau fan hyn, 4 lluosi 4 byddai'r cyntaf sy'n rhoi 16. 4 lluosi ailysodd 3 yw 4 ailysodd 3. Eto, ailysodd 3 lluosi 4, yr un peth, 4 ailysodd 3. Ailysodd 3 lluosi ailysodd 3 yw ailysodd 9 sydd yn, wrth gwrs, 3. Hwna'n hafal i 3 wedi sgori yw 9. 2 ailysodd 5 lluosi 2 ailysodd 5. 2 lluosi 2 yw 4. Ailysodd 5 lluosi ailysodd 5 yw 5. Felly bydd hwnna'n 4 lluosi 5 mewn hwnna. Tynnu wedyn ni, 2 lluosi 3 yw 6, lluosi 2 yw 12. Ailysodd 5 cos theta. Symleiddio'r ochr chwith, 16 a 3 bydde 19, 4 ailysodd 3 a 4 ailysodd 3 yw 8 ailysodd 3. Yn hafal i 9 adio 20 bydde 29. Minus 12 ailysodd 5 cos theta.
Eto, bach o aildrefnu, os i fi nawr yn symud y 29 draw, fi'n tynnu 29, 19 tynnu 29, bydde minus 10. Adio 8 eilisodd 3 yn hafel i minus 12 eilisodd 5 cos theta. Cael y cos theta ben ei hunan, rannu gyda minus 12 eilisodd 5, felly fi'n cael minus 10 adio 8 eilisodd 3 wedi rannu gyda minus 12 eilisodd 5 yn hafel i cos theta. Nawr mae'r cwestiwn yn gweithio ni bod angen gadael hwn mewn ffurf penodol sydd yn cynnwys eilisodd 3 ar y top, eilisodd 5 ar y gwaelod. Iawn. A ni gyda'r ffurf yna. Iawn. Be sy'n wahanol yw, mae eisiau minus yn y canol, mae eisiau rhif ar y gwaelod. Mae'r enwadau bron bob tro mynd i fod yn bositif os ni'n gallu gwneud ni. Ni ddim yn gadael yr enwadiron yn negatif fel Rheol. Felly, jyst i symleiddio hwn nawr, os fi'n rannu popeth gyda rhif negatif, mae hwnna'n mynd i newid arwyddion ar y top. Felly, fi'n gallu sgwennu hwn fel 10 tynnu 8 eilisodd 3 rannu gyda 12 eilisodd 5. Gan bod fi wedi rannu gyda rhif negatif fan hyn, so mae 10 yn mynd yn bositif, mae'r 8 eilisodd 3 yn mynd yn negatif, a rhif ar y gwaelod yn bositif wrth gwrs. A os fi'n rannu popeth gyda 2, fi'n nawr yn cael 5 tynnu 4 eilisodd 3 dros 6 eilisodd 5. A na mae hwn gyda'r 6 a'r 4 eilisodd 3 eilisodd 5 nawr yn y ffurf mae'r cwestiwn yn gofyn amdano fe, a ni wedi rhoi yn ei ffurf fwyaf syml erbyn hyn. A dyna fe, dyna'r ateb terfynol i'r cwestiwn. Diolch yn fawr i chi am wylio'r fideo yma ar y Rheol Sine, Cosine ac Arwynebedd Triongl. Gobeithio bydd o ddefnydd i chi wrth i chi baratoi ar gyfer eich aroliadau Mathemateg pur A yn yr haf. Jyst atgof i chi bod llawer mwy o fideos ar gwefan carlam.cymru/cy. Mae Carlam Cymru ac e-sgol hefyd ar gwefannau cymdeithasol gwahanol fel Facebook, X, Instagram ac wrth gwrs ar YouTube hefyd. Felly os ych chi'n defnyddio unrhyw un o'r reina, please, a chi'n chwilio am cymorth ychwanegol gyda'ch gwaith, os wnewch chi chwilio am Carlam Cymru neu e-ysgol, fi'n siŵr bydd pethau berthnasol yn troi i fyny. Diolch yn fawr iawn i chi, a fi'n siŵr na i weld chi mewn fideo arall cyn bo hir.